Moien, ech sinn d'Mona vu Make It an ech erzielen Äech haut d'Geschicht vum Hüket, dem Himmelsdéierchen, a vun eisem Cosmo, dem Ausserierdeschen. Bei eis vu Make It ass et natierlech wichteg, dass där en Zougang zu Technologie kritt, dat heescht de Roboter zesummen ze bauen. Mee genau sou wichteg ass et och, dass där ärer Kreativitéit fräie Laf loosst an dat zum Beispill mat Saachen, déi een iwwerall fanne kann. Wat mer dofir brauchen ass Moosgummi an zwee verschiddene Faarwen. Ech hunn hei rout a schwaarz geholl fir d'Tückett, dann fir seng Baken nach eng aner Faarf, hei hunn ech rosa. Dann hu mer nach Wackelaen. Déi Saache kritt der an all normalem Buttik oder och Bastelbuttik ze kafen. Vläit hutt der déi Saachen och schonn doheem. Dann vun doheem fannt der bestëmmt och eng Këscht. Ech hunn hei eng Këscht vun engem Spill geholl, déi halt op de Roboter passe muss. An Schéier an e Stëft. An dann nach iergend e Kleber. Als éischt huele mer eise Moosgummi, maachen do eis Këscht drop, fir dass mer d'Gréisst hunn. Fueren eng Kéier mam Stëft do ronderëm. An dann op alle Säiten zeechne mer nach eng Kéier Linnen, fir dass mer dat duerno richteg op d'Këscht kënne fest bauen. Da schneide mer dat aus. Dann huele mer de Kleber fir de Moosgummi lo op der Këscht festzepechen. Dann hunn ech zwee esou Hallefronner erausgeschnidden fir d'Flilleke vum Huguette an dann och aus Moosgummi nach esou kleng schwaarz Punkten, déi dann op senge Flilleke plazéiert ginn. Nodeem mer d'Aen drop gepecht hunn, peche mer dann och eis rausgeschnidden Baken drobber. A voilà, fäerdeg ass eis Tügett. Also d'Tügett huet sech am Fréijoer opgemat an ass aus sengem Ee gekroch, lassgeflunn an du prompt an engem Labyrinth gelant. An op ween ass et du getraff? Op eise klenge Cosmo. De Cosmo ass grad op der Äerd gelant an och hien besteet aus dem Self-Esteem Kit als Skelett, insofern en Alien e Skelett huet. An do hu mer ganz einfach en Teller benotzt gehat, dee mat Aluminiumfolie iwwerzunn ass an dann e puer Pfeifenrohr huet se halt drop gemaach. Nodeem déi zwee laang gesicht hunn, huet de Kosmos mat Hëllef vu senge 4 Aen a mat senge Fühleren endlech den Auswee aus dem Labyrinth fonnt an soumat d'Huguette an d'Fräiheet gefouert. An lo ass et un Äerch fir kreativ ze ginn an ech si gespaant wat där aus ärer Këscht bastelt.